Tule mänkutöölle ja saa osa meeletust möllust. Muusika. Retromängud. Cosplay. E-sporti turniirid. Uusim tehnika. Eestis loodud videomängud. Ja paljud muud üllatused. Kõik see ja enamgi veel 30. septembril Ülemiste Apollo kinos. Rohkem infot mangudeo.ee. Daami teelt poistsõrku tee kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädal podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete vaata, et saadet numbriga 440. Sul on mingi rets turvo peal ikka. Ei, ma lihtsalt olin elevil, et saan jälle saadet alustada. Kas sa tahate rääkida sellest, kes tuleb idee peale green screen ette panna roheliselt särgid selga? See ei ole roheline. On, see on. Ei ole, see ei see ole. Midagi muud. See on tume hall. Aga üleks nagu selline sinine. Aga mõtle, kui nume oleks, kui te praegu oleksitegi end rääkivad pead ja käed. See oleks jumala tuus. See oleks nagu eri efekt. Peaks tegema sellise saate ka kunagi. Jah. Teeme nii, et siis mina ei pea tehnikast vastutama. See oleks tegelikult päris fun. Kui mina vastutaks tehnikast. Ei, ma mõtlen, et lihtsalt ongi pead on nagu ja käed. See on nagu see kunagi vaata, see TV mehike. Ja telepoisse. Telepoisse. Või siis see, kui reddima tootajagi... video, pankrutti video. Aga see oli rohkem kaamera nurga tõttu vist. Fish-eyega oli see tõttud, jah. Aga noh, mõte jääb samaks. Jah. Telepoisid ühe sõnaga. Räägi Sten kajakast, ühest õnnetus kajakast. Põhjus, miks mind eelmine kord ei olnud, oli see, et ma käisin Montenegros. Mõnus oli chill, päike paistis ja... Mis ma ütlesin? Sa ütlesid mulle, et sa lähed Mustamäele. Ma läksin ka sinna magistraali keskuse taha. Ma küll ei näinud sind seal. Kui ma saaks, oleks saanud eurtsi iga kord, kui keegi seda nalja tegi, siis mul oleks mingi kümps vähemalt käes, ma arvan. Võtta Mustamäe ja Montenegro nalja. Jah. Kuidas, mis nali see on? Monte on mägi, Negro on musk. Must. Jah. Ma olen elus esimest korda seda. Mulle oli sama. Ma olin algul nii segaduses, siis ma lõpuks raalisin välja. Ma ise tegin selle vea, et ma avasin selle Pandora laeka, siis peale seda ma lihtsalt konstantselt tuli peale seda. Kas on mingi Ken see seti? See on mingi boomer. See on rohkem boomer. Nägin just ühte meemi, kus musta platsi pigetsi peal oli ka negro kirjutatud ja siis olid mingid woke inimesed Twitteris, oh my god! Ja siis öeldi, et see tegelikult on nagu must värv. It's a legit word. See on kellegi teise keel lihtsalt. Mitte minu pastub, mitte minu vildikate peal. Ühesõnaga, käisin Montenegros. Sinna saamine oli keeruline sellepärast, et ärkasime hommikul mingi kell 4.20, et lennujaama minna. Me ei tea, mingi viiest või kuskil, mis iganes olime seal. Lend pidi minema 7 something äkki. Ja siis me mingi 2 paiku vist läksime koju tagasi lõpuks. Et te vähemalt ei pidanud siis nagu tervet päeva lennu. Tervet päeva ei pidanud nagu 24 tundi Tallinna lennu ja mas passima. Millal siis õige lennuk läks? Järgmine katse oli järgmisel hommikul, siis märkasime kell 2, et minna mingi 4, mingi kuskil 3-4 kuskil sinna. Kas Pärtel oli segaduses? Pärtel oli maks segaduses. Ühesõnaga, miks me esimesel päeval ei saanud, või tegelikult me saime maast lahti, me saime mingi 15 minutit lennukiga sõita, aga kuna õhkutõusu ajal otsustas üks kajakas teha väikese enese tapu otse lennuki mootorisse, siis see lennuk toodi kohe maa peale tagasi öeldi, et me nüüd kontrollime siin värki natukene ja siis kontrolliti nii kaua, kuniks öeldi, et okei, see lennuki lähe täna kuskile. See on nagu selles suhtes alati täiesti müstika, et kui kajakas mootorisse lendab, et see lennuki mootor on ju nii suur, et kuidas nagu reaalselt mingi suuke, ma ei tea, kilone kajakas midagi. Kas sa oled näinud Tallinna kajakaid või? Kas sa oled näinud? Need on kilone selle kohta. Minu kass kaalub 8 kilo ja minu kass on väiksem kui need kajakad. Hea toidu peal. Eks see on ikka füüsikas ja paljudes juhustes kinni. Ma arvan, et see kajakas nägi inflatsiooni
ma ei tea, siis tõusu. Sai aru, et inimesed sööd prügikastist nema toidu ära. Euribor on nii kõrge. Euribor on nii kõrge, et tuleb leida lahendus. Aga enne siis, kui te nagu teise päeva lennuki peale läksite, kas te siis nagu kuidagi panite lennujaama kõrvale mingit saia igal juhu, igaks juhuks maha? Oleks võid, jah. Kõtt! Mine kaugemale. Kus su kodu on? Ei tea, jah. Kuidas õnnestus? Ma arvan, et seal lennujaama kõrval lihtsalt avati kõik prügikasti kaaned. Korraga, jah. Ma mõtlesin pärast selle kaardi pealt, kuidas see trajektor oli lihtsalt väike siuke ovaal, mis läks tagasi. Mõtle, Sten, sa said isegi ajalehte sellega. Ja oleks siis isiklikult saanud. Mina lugesin netist, et sel hetkel, kui kajakas lendas lennuki mootorisse, siis lennuk olevad hakkanud helikopteri häält tegema. Kas sa vastas tõele? Seespoolt hakkas ta mingi värisema küll, et kredima vaata need luugid, mis seal on, siis hakkas mingi kredima konkreetselt vibreerima. Aga mis tunne oli? Kus üles nagu meeldan, et see on selline klassikaline mingi lendamisnärv, aga siis mingi eelnevalt sellele mul oli küll suksid veits flashbacki sinna kuriti Final Destination esimesele filmile. Mõtlesin, kõrret, aga veits juke sus. Selle oli case oli see ka, et see oli mingi ilge rott lennuk, vaata mingi kuriti Eesti kitsed toolid ja mingi, ma ei tea, et kuriti ma full plastik lihtsalt, seal ei ole mingit mugavust. Kas sa tohid avalikustada, mis firmaga see lennus? Smartlinks. See on see kõige parem. Aga kuidas see teisel päeval lennuki peale minna oli? Kõige parem, sest see oli tunduvalt kvaliteetsama muljaga lennuk. Kas see oli Air Baltic? Ei, firma on ikka sama, aga ma ei tea, kus nad selle lennuki välja võlusid. Mäletan, et ma siis, kui ma Korfule lendasin Smartlinksiga, siis kui ma seda lennuki tiiba vaatasin, kui palju seda oli lapitud, siis mul juba nagu keset Albaania mägesid, mul nagu lihtsalt tekis hirm, mõtlesin, et ei ole võimalik. Ja siis kui see raputas ka veel, siis mul oli nagu ekstra hirm, sest see tiib nagu reigelt nagu laperdas niimoodi, siis ma olin siuke, et fuck, ei. Palun. Aga kuidas sa nüüd tunned, kas igakord enne lennukist startimis hakkad ka seda toidulaua, seda lahti tegemist tegema vaatama, mis tuleb otsast ära. Me tagasi tulles oli juba jumala suva. Siis oli tõllad see, siis oli jumala poogen. Minul on üks tuttav, kes on lennuõnnetuse üle elanud ja tema on nüüd viimased 15 aastat vist iga kord, kui ta, et põhimõtteliselt saab lennata ainult niimoodi, et ta joob ennast maani täis. See on see B.A. Baraka see stiil, et nokki ära ja siis on hea. Jah. Siis ei saa enam aru, siis on nagu pohku, kui surma saad vaata. Jah, siis saad nagu nii audis. Oota, aga milline tema õnnetus oli? Sõike väike mingi vist 4 või 6 kohalise lennukiga kukkusid džunglisse. Jesus Christ. See kõlab nagu Indiana Jonesi film. Aha. Okei. Tuus. Lahe. Või James Bond. Ühe sõnaga jah, oli tore. Huvitav. Jätka teie ka enda lennumuljeid kommentaaridesse. Lennuõnnetuste kogemusi. Kui sa oled üle elanud lennuõnnetuse, siis kirjuta meile podcast at level1.ee. Loeme su kirja kindlasti ette. Aga... Teate, ma võin selle kiirelt ütlema ära, et peale seda saada, et ma ei taha mitte ealeski enam kuhugi lennata. Oh jah. Vajakad lendavad mootorisse ja kukutakse džunglitesse. Ei, väga tim. Kus oli selle peale? Ma mõtlesin, siis kui me maandusime tagasi Tallinnas, mõtlesin, et nagu kõige sitte me oleks tõesti Tallinna kohal mingi crashi panna ja ära surra, sest on nagu, sa oled nii lähedal, aga siis ei jõua. Aga samas ka nii kaugel. Aga samas nii kaugel, siis sa ei jõua koju, nagu see oleks ikka päris piinlik. Aga mõtla, kui sa, kuna nagu 9.11 just oli vaata, et nagu sa sõidad kukud alla, aga kukud koju näid. Ja aga õnneks vaata meie lennuvälja lähedal on see järv olemas, nii et veits pehmem maandumine oleks. Kui ta jõuab sinna? No ma usun, et jõuab. Aga see Eesti ainust tukkunutak lennuõnnetus, mis nad kukkusid juba järve, kuskil Saaremal või? Võibolla ei liiga väike. See on Kaali järv, vaata seal. Kaali järv, okay. See on kui halvad näljad. Ühesõnaga. Väga must huu. Räägime kommentaaridest. Discordi Mikki kirjutas hea külaline sel nädalal, ehk siis eelmisel nädalal. Rallih 007 kirjutas, aga vähemalt on nad saatesse leidnud kellegi, kes ei saata juhtida IQ-d madalale. Selliseid mängufilosoofi teemasid võiks veel olla, kas veeraldi saatena. Väga huvitav oli kuulata. Aitäh.
Ja. Aitäh, jah, ma tund, no, no, jah, no. Ma tundsin, kuidas minu magistrikraadist oli kasu lõpuks. Allan vaikib. Mul ei ole mingit kraade. ei ole mingit kraade. ei, ei paperi vormisega sees. Just, sees ka ei ole. Ja. Ei, no mis teha? Tore saadeni, ma kuulsin ka. Ja, mulle, meid... mulle ka meeldis. Ja. Ma ei saa ikka roosa saate heidist aru. Lihtsalt ei saa aru sellest. Ma arvan, et see on mingi selline, selline klassikaline mingi selline loll eelarmus, et mingi influencer on loll sellises stiilis. Sellepärast, et kui me võtame võrdlus, noh, et siin tuli teemaks see, et ta mingi mängib ainult League of Legendsit, on ju. Aga kui me võtame... Ta mängib videomänge ju. Jah, kui me võtame võrdluseks näiteks Mikael Meema saate, kus ta rääks, kus ta mängib ainult CS Code, siis nagu, what's the difference? Arvan, aga see on... saade ei saanud ju heiti, see on mees. Jaa, mees. Ma arvan, et siin on jah, mingi siuke muu beef. Ta mis see... Mõistan, et selle kohta on, oota mu magistega, et ütleb kohe. Mitte kahe palgelisus, aga, aga see... Saate lõpuks proovime meelde tuletada. Tead, see siin haridus enam ei aita, see on lihtsalt vanadus. Ja eelmise saate külaline Kepler kirjutas. Küsimus järgmisesse saatesse, kui mängud lõhnaksid, siis mis mängumaailm lõhnaks kõige paremini ja mis kõige halvemini? Kõige paremini lõhnaks raudselt flower. Okei, see on päris hea. See on päris hea pakkumine. Ja ma tean. Mina mõtlesin küll, et Breath of the Wild oleks ka päris, päris hea lõhna. Ja, see peab, oleneb ka, kus sa muidugi oled. No, meelda, et kui sa mingid kollide, no, kollidega kaklemas oled, siis seal võib-olla suga. Rõve. Aga ma mõtlen just seda, nagu, seda ilusat loodust seal. Seal oleks ilmselt väga mõnus lõh. Mina pakuks värske. Hea lõhna mänguks Fat Princess. Magus lõhna. Ja, cooking Mama samas oleks ka päris hästi lõhnaks. Jah, jah, jah. Now cookie, we're talking. Cookie clicker vähä. Cookie clicker. Jah. Kõik on soojad kogu aeg. Sa klikid nii kiiresti, et küpsised soojaks. Aga kõige halvemini. Ma arvan, et Elden Ring lõhnaks üsna halvasti. Seal on ju ka tegelikult visuaalseid ilusid. No jah, aga sul on väga palju surnud. Jah, aga nagu mis mäng, mis tervenisti halvasti lõhnab. Aga tervenisti. Sellega seoses ma panen siia taustale selle pildi, kus ma sain seda South Parki peerumaski proovida. Mulle küll ei lastud seda lõhna, aga see ma sain pilti teha sellega. Sest et me ei olnud piisavalt influencerid selle jaoks, et nad seda peeruballooni meie peal räiskaksid. meie peeruhais on limiteeritud, me ei hakka seda iga ühele näkku laskma. No. Te olete Eestis teil nii kui nii haiseb seal kõik. Sest tulevad mingi kõige suuremad staarid. Heakene küll, võt sina võid sita lõhna tunda. Yeah. Sul me lubame. Aga seal oli ju päris, et nad ju palkas mingi Hugo Bossi mingi lõhna, lõhnameistri tegemast peeruhaisu. Jeesus Kristus. see oli aeg, kui Ubisoft tegi veel häidmänge. Päris võigas. Aga tulles tagasi, mis haiseks, või oleks väga tülgastav, kurat, on, nii palju on mingid siuksid, noh, Dark Souls oleks Dark Souls 2 oleks eriti rõve. Jaa, see oleks ekstra. Esimese osa see, mis ta oli see solgi... Blighttown või? Blighttown, jaa, see oleks ka nagu päris siuke rõve. Ma arvan, et see lõhnaks nagu see tushi nagu ära voolud. Ma arvan, et paljud zombimängud lõhnaks ka rõvedalt, sest see on kogu aeg mingid kredi laibad. Laibahais on üleval. Sadu. Laibasadu. Et noh. Ma ei tea, Power Wash Simulator oli. Seal ei ole vist. See on sit mäng, sest ei ole mõtet rääkida. Ei, see on väga hea mäng. Sa oled kibestunud lihtsalt selle mängu osas. Teil ei ole maitsed, kui see mäng teile meeldib. Ma ei ole mängid. Teil ei ole lõunad aju. Jah. Võt. Hea kõne küll. No, seal Discordis ma arvan ka, et need Diablo 4, need põrgu. Põrgu maailmad, nad juba nagu visuaalselt nägid nii haisevad välja, et need ma arvan, ma haiseksid päris jõhkalt. Aga see ei ole terve mäng. Ilmselt mingi nohiku simulaator oleks ka siuke, et... PC building simulator.
Võt siis. Ja liigume veel ka Twitterisse, kus Hanna ütles, et ootas poolteist päeva kannatlikult, et saaks kommentaari jätta Twitteris, just sest ma panin sinna, hiljem panin selle postit sellesse. Okay. Esiteks väga kuul, et Karl Eelik teil külas käis, kas ma ütlesin Eelik? Eelik, Karl jah. Eerik, teil külas käis ja mulle ausalt on isegi natuke kahju, et te tema magistritööst ei rääkinud. Ja ta otsis selle magistritöö juba ka üles ja on sellega tutvunud. Üks mu väga armas sõbranna plaanib ka videomängudega seotud kultuuriteoori magistritööd ludonarratiivsest dissonantsist ja järjepidevusest RPG-des. Plus Eestis on ka näiteks Oliver Laas kirjutanud päris mitmeid huvitavaid mängudega seotud akadeemilisi töid. Supervestlused olid ka, too selle jõulukaunistuste tangenti koha pealt ma igaks juhuks ei ütle, kui kaua meil viimati jõulupuu toas oli. Mul on nii kahju, et ma siiani pole Sea of Starsin jõudnud ise, Spotify juba mängib mulle soundtracki küll. Also, kuidas saab Vampire the Masquerade'i osas poetada, et ei tea, kas see üldse kedagi kotib? Ja siis on nutev nägu. By the way, kui lugemine meeldib või tekstipõhine kraam vastumeelne pole, siis Vampire the Masquerade Night Road on väga hea interactive novel. Tuli 3 aastat tagasi välja, sorry, mul on ka Tartu aja arvestus. Tech versus laptop diskussiooni osas ma vist ei kujutaks ette, et ma läpaka mängimiseks foodisse tariks. Ratsionaalselt ma saan just kui aru, et laptop plus pult on põhimõtteliselt ju samamoodi portable lahendus, aga mingil põhjusel mu ajus tundub see variant N plus 1 korda tülikam. Kui ma natuke järel mõtlen, siis võibolla on asi selles, et tech võimaldab mul nii palju veidramates asenditesse end sipelda. See kõlab õige põhjendus. Plus ta on erinevalt laptop plus pult kombost ühes tükis, seega lihtsam ühe liigutusega öökapi riiulisse suruda nii pea kui mu unetuse ravimi sisse kikivad. Sulgus ma just in case oma WoW-i harjumustest jahuma ei hakka. Also Pikmin Finder on uus, aga ma arvan, et Karl Eerik mõtles äkki Pikmin Bloomi, mis on juba paar aastat olemas olnud. No näed. No jah, selgus ka see salatus. Ma loodan, et Hanna on Raha Ragnari lõputööd ka lugend. Loodan narratiivset dissonantsist, siis ta tegi bakalaureuse töö sellel teemal. Oli see põnev? No ma selles mõttes seda tervet õppudööd ei ole lugenud, ma olen neid kokkuvõtte lugenud, mis ta levelisse tegi. Need olid selles mõttes, et nagu... Need olid tõrad, jah. Aga see Ragnar on üldse. Mingi tüüp. Jah, mingi, ma olen kuskil kuulnud, ma olen näinud teda kunagi. See vist mingi filmi podcast ei ole midagi jookust. Jah, selge. Võt. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätka neid ikka igale poole Discord, Twitter, podcast.level1.ee, Facebook, YouTube, ja kõik muud kohad, kus te arvatate... Ärge Instagram ei jätke, seal ma ei vasta inimestele. Ja selgus, et ei vastata see. Miks sa oled ebaviisakas? Ok. Jeesus Kristus. Jah, Andri on ebaviisakas. Ma tegelikult tahtsin Hannale, et tähka öelda, et ta mulle 2 mängu endis. Võt siis, igat pidi kasut sees. Võt aga... Ma nii kui nii mängin. YouTube'is napsu vaimne 740 küsis, noh, mis hinnaga saab hea mängu arvuti? Miks ta ei kuule, siis hinna silt käis läbi. Jah, aga ta siis ma ütlesin, et 5000 eurot, et noh, et mis, kuidas ta vastas seal? Ta ütles mingi, et ma ei tea, see on nagu, et 5000 eurot, et ka odavamalt saab hea, siis nagu, et ei, et 5000 eurot on hea. Väga hea asja saad lihtsalt. Võt siis. Räägime mängudest. Alustame siis... Kõige... Suuremast. Aasta oodatumast videomängust. Aasta oodatum videomäng. Starfield. Ja, ma mõtlesin, et see on see Chainsaw Massacre. Mis on praegu lihtsalt hüppan nagu täiesti valesti. Teeme selle kohane uuesti. Allan ütleb aasta oodatum videomäng. Aasta oodatum videomäng. Starfield! Aitäh, nüüd mul on häbi. Kas on nüüd, et selle lühi klipiga YouTube ja shorts või mis ta oli? Ei, see on, peab olema orgaaniline, nüüd sa nagu muutsid selle siukseks tehislikuks. Ei saa. Okay. räägi Starfieldist. Kuidas sul, palju sa oled mänginud? Tänasega tiksus 10 tundi täis. Tead, ma isegi mõtlesin, et kas ma oskan sellest midagi rääkida. Väga ei oska, sest see kuidagi veider on see mäng minu jaoks. Et ta ühest küljest on jõhkrat lahemäng ja teisest küljest tekitab vahepeal nagu und, sest ta on ka siuke natuke igav vahepeal. Just eriti see, et kui tavaliselt Bethesda mängudes on nagu see maailma avastamine on siuke tore või noh, sa eksid üsna ruttu sellest põhiteest ära, sa hakkad mingid koopaid või mis iganes
noh, Fallouti näitel siis mingid linnasid või voolt läbi kondama, et siis Starfieldis siukest asja ei ole. Mm-hmm. Et seal on pigem tühjus. Võits on küll, jah. Ma mõtlesin ka, et see on suht selline tüüpiline Bethesda mäng, noh, kohe alguses mm-hmm. vaata saab. Ja sa saad aru, see dialoog, ja, mis sulle ette lüüakse, see on juba lihtsalt selge, ma tean, mida ma mängin. Tuttavad animatsioonid ja viisid, kuidas sa nendega inimestega suhtled, seal on äärmiselt selline tuttavlik, aga võrreldes siis Fallout ja Elder Scrollsidega tunnen puudus sellest, et sul on nagu selline noh, sul on avatud maailm. Mm-hmm. Saan aru, et jah, nii-öelda avatud galaktika universum, mis iganes sul on, seal on ambitsioonikam, aga see tundub tunduvalt kammitsetum sellepärast, et kõik on nii tühi. Mm-hmm. Lähed kuskile planeedile, sul on mingi paar punkti ja siis sa pead sinna kõndima ja sul ei ole mingit sellist värki nagu selle Falloutide 4 kaardi peal on, et lähed, sul on üks eesmärk, sa liigud sinna suunas ja sul jääb erinevaid asju tee peale ette, mis võivad su huvi nagu püüda. Siin sa paned selle markeri maha, lähed sinna suunas ja siis on lihtsalt tühjus vahepeal. Ja siis planeedi peal siis. Ütleme niimoodi, et kui sa siis planeedi peal mõnes linnas käid, et siis on jällegi see, et sind külvataks üle kõrvaltegevustega nii-öelda. Sa isegi ei räägi NPC-dega, vaid kui sa nagu piisavalt nagu pikalt kuuled kõrvalt, mm-hmm. mida räägitakse, siis seal tekib activity see nimekiri sinna, millest siis genereeruvad. Ja kui sa lähed, räägid mingi kindla inimesega, et siis genereerub see nii-öelda kõrval quest, mis on minu jaoks veits kohati häiriv. Sest ma ei taha, et mulle need mm-hmm. asjad ise tekivad sinna, ma tahaks nagu pigem ise avastada. Nende asjadega seoses mul üks element, mis nagu käib veits närvidel on see, et ma panin kõik need subtiitrid sisse, ehk siis ma kuulen lisaks nagu nende põhivendade jutulis ka kõik, mida kõrval räägitakse. Sest ma korral ülitasin selle välja, aga see tähendab seda, et kui ma lähen näiteks mingi põhivenna juurde, mm-hmm. kellega ma pole veel vestlust alustanud ja ta räägib minuga, mida nad aega veel teevad, siis ma seda ei saa lugeda. See on nagu miks on selline pool kõva lahendus tehtud? Ma kusjuures siis, kui ma mängu alustasin ja mul oli sama probleem, et osades kohtades subtiitreid just kui ei ole, siis ma jõudsin aru saamal, et see on see sinu lemmik teema, kõik need igast, noh, esiteks see teksti suurus on seal vist, ma ei tea, kas seal sai vahetada. Mida minust see menüüd olid suhteliselt lacking? Ja. Aga jah, igastas see tekst, mis ka suurel ekraanil on üsna kribu. Mm. Et, aga ütleme niimoodi, et üldplaanis ma saan aru, et ta on pigem see mäng, mis ajas nagu noh, inglise keeles nagu on see growing on ju, aga selle jaoks sul peab olema seal päris palju rohkem mängutunde. Et ta ei ole see mäng, mis siin kohe esimesest kahest tunnist nagu haarab. Mm, ma lugesin kuskilt, et see on mingi selline 10 plus on see onboarding aeg, kui võib tekkida see tunne, et aah, kuule, see tegelikult meeldib mulle. No selles suhtes ma ütlen, et mul nüüd 10 tundi on täiesti iksund ja ma veits tunnen, et see hakkab nagu paremaks. Mm. Et lihtsalt on võibolla selline Jaapani rollikate lähenemine võetud, et mängi 20 tundi ära, siis läheb mäng alles päriselt. Mm-hmm. Siis jõuad sinna avatud alale. Ja klassika. Aga visuaalselt näeb väga hea välja. Noh, mõningate mööndustega, et mingid assetid on seal tõesti siuks, et veits Fallout 4 või Fallout 3 stiilis, aga see on siuke pedestaalik, et ma annan selle andeks. Mm. Ja see 30 kaadrit sekundis Xbox Series X-i peal on talutav. Mina muidugi sattusin taaskord selle probleemi otsa, et seal on nii palju seda manti, mida saad üles korjata mm-hmm. ja siis kõigepealt korjad kõik ülesse, siis vaatad, et okei, nüüd ma olen jälle over encumbered, mis on eriti tüütusüsteem, mm-hmm. okei, nüüd ma pean hakkama neid välja viskama neid asju. Aga sa teine kord ei tea ka, sest mul on nüüd 10 tunni jooksul on mul 2 korda tekinud siuksed momentid, kus ma nagu enda arvates ei ole mitte midagi üles korjanud peale ammo ja siis võibolla mingite, ma ei tea, medpackide
ja siis lihtsalt vaatad, et sa oled jälle üle küllastunud. Ja sa ei tea enam, mida sealt ära visata. Ja see on ka teema, ja mis on mulle ka närvidel käinud, et nüüd, kui mul on kaaslane kaasas, siis tema tavaliselt ütleb, et kuule, et kas sul on vaja kõike sodi üles korjata, aga üksinda jalutus oli küll, et nagu tavaliselt Falloutis jääb sul nagu see sõnum sinna ekraanile, aga siin lihtsalt korra vilksatab ja siis, kui sa tähele ei pane, siis mõtled, sa saad sellest aru, et kui sa tavakõnnakut teed, siis sul ka see nii-öelda hapniku riba hakkab vähenema. Et selle järgi olen mina aru saanud, et mul on jälle tegelane ülekoormatud. No selles mõttes nagu positiivne on vähemalt see, et sul ei ole seda Fallouti süsteemi, kus sa nagu hakkad mingi mega aeglaselt venima lihtsalt. Seda küll, jah. Aga põhimängu probleem ainsana, mis mulle räigelt närvidele käib, on see fucking menüü lahendus. See nagu ei kõlba mitte kuskile. Sul on Skyrim, sul on Fallout 4, mis teevad seda menüüsüsteemi palju paremini. Just see, et sa nagu saad kiiremini enda relvadele asjadele ligi versus see, et sa pead seal võtma selle menüü lahti, siis võtma inventori lahti, siis hakkame selle relvade ja selle armori ja selle saasta vahel kõik nagu lappama. Ja see on... Kas ma mõtlesin selle peale, aga ma ei ole selle peale selleni jõudnud, kas ei saa seda sinna kiirmenüüsse panna? Sa saad relvi ja medpacke ja asju kiirmenüüsse panna, aga vaata, kui sa saad uue relva näiteks, sa pead jälle seda radalipu tegema. Siis, või kui sul, noh, sul ongi nagu see, et see ei ole siuke sujuv. Vaid see on tüütu. Ja. Mina tean, selle mäga kohta nii palju, et see on jube hea kartuli füüsika. On, ja. See on jõhkralt hea. Ja piimapakki füüsika. Aga piimapakki ma ka, või? Ja. Kas sa siis saad kartuli putru teha, või? Ei saa. Ei saa? Veel selle peale. 20. Ei, see, mis ta Metacriticus sai, 85 vist oli see viimati, mis ma vaatsin. Et see on täitsa aus, et... Ta üldiselt on hea mäng, aga tal on kuidagi nagu sa näed, et minnakse mingis asjas edasi ja mingis asjas minnakse tagasi mängudes. Xbox 84, PC 87. On need. Aga noh, selles, kui sul on Game Pass olemas, siis sa saad seda ilma rahata mängida. Ja. Ma arvan, on ju suva. Ei, sa ei saa ilma rahata mängida, sa maksad teenusest, aga sa kes maksab, kes ei maksa? Jah. Aga... Oli nüüd valus seda kuulda, jah? Ei. Ma ei maksa, aga ikka ei mängi. Ma maksan vähe. Aga jah, ei... Selles suhtes kindlasti tasub seda, kui Game Pass on või kui ei ole, et siis tasub see Game Pass teha ja proovida. Üldpildist on nagu selline hea, vana, turvaline valik, et ala, et tuleb uus Far Cry, sa tead, mida sa saad, tuleb uus Bethesda mäng, sa tead, mida sa saad, et ei pea nagu väga muretsema, et kui eelmised sulle meeldisid, siis meeldib see ka eelmised selle stuudiomängud siis. No nii palju, kui ma mingite Bethesda mängude fänni kriitikat olen lugenud, siis on laadimisajad on põhiteema, mis seal nagu probleemiks on. Et sul põhimõtteliselt, jah, ma nõustun sellega, et sul on nagu iga liigutuse peale põhimõtteliselt tuleb laadimisekraan. Aga samas vist see mängu... Kas see on arvuti probleem ka või see on ainult nagu mõlema peale? See peaks vist olema mõlema peale, jah. Okei. Aga see võib ka täpselt juba asja olla, et nad lihtsalt, neil on vaja natuke aega, et optimeerida ja, kõike seda. Ilmselt küll, jah. Et no, mis ta on nüüd? Alla nädala on see mäng väljas ja... ja... Kuues vist oli ametlikult. Kuue. Jah, kõigile, jah. Et anname aega. Ma usun, et aasta pärast on juba väga tip top. Rikastele on see olnud juba peaaegu kaks nädalat väljas. Mõtlen need, kes selle premium editioni asjad. Ja, see on deluxe. Pikk see mäng on. Ma arvan, et sa võid selle enda jaoks väga pikaks. Ei, seda kindlasti, aga ma räägin ju keskmistest. Põhilugu ma vist oli seal 40 tunniga. Okay. Noh, mis me läheme, lähtume muidugi How Long to Beatist, siis main story 18,5, main plus extra 47,5, completionist 212. Okei. Okay. Need ikka saab venitada nagu tatti. See on haige, 200 tundi seda mängida. Meeldan, et käid siis lihtsalt järjest neid planeete läbi, nii tuhat planeeti. Tuhat planeeti ainult, jah? Ainult. Ainult tuhat planeeti, no No Man's Sky oli ikka kuridi miljard. Võtta, kui sul on 212 tundi, mitu minutit sa siis ühe planeedi alla kulutada saad?
Et ei tea. 212 korda 60, tehke, teil on arvuti. Null ei ole arvuti, sul on ka arvuti. Pääkige nii kaua, ma teen see tehte. Okay. Teen ta matemaatiline tehe ära. Aga Sten, kaua sina oled mänginud? Ja... ma arvan, et mingi 9. Mm-hmm. Nii et, sa oled peaaegu sama palju mänginud. Ma teen seda, mis iganes see kuridi... 12,7 minutit planeedi kohta. Ah, see on päris okei. Okay. Teen seda kuredi ma, mis iganes see kuredi kosmosekivi klubi on, millega sa liitud kohe alguses. Ah, jah. Selle missioone praegu läksin sinna kuskile... Kosmosekivi? Jah. 420? Mäng algab sellega, et sa katsud mingit kuredi metalli või kivi ja siis sa saad mingi visioni ja siis tuleb mingi tüüp ütleb, et wow, see on väga oluline asi, me oleme mingist ühingust ja me otsime sellised asju, tule liitu meiega, siis te hakkate otsima neid mööda koskivi tegema. See oli nagu minu jaoks nagu nii imelik algus. Vaata, kui sul nagu Skyrimis või Falloutis on sul nagu siuke kuidagi loomulik mängu algus, siis see oli lihtsalt siuke, sa katsud mingit objekti. See on see, oh, sa oled meil nüüd mm-hmm. kuskil tiimis. You're the chosen one. Jah, ma annan sulle enda laeva ja mine viise junn nüüd meile sinna peakorterisse. Skyrim algus on ikka nagu legendaarne, kuidas sa hakkad seda peast ilma jääma, siis no draakon ja tapad. See on nagu mingi draama on. Või no okei, okay, tegelikult Falloutis on ka see, et kas isast või pojast jääd ilma ja selle otsima teda aastaid hiljem. Mm-hmm. No jah. New Vegases, mis oli. Ah, see said, lasti maha siin. Jah, sõid kuuli pähe. Jah. Ja. Aga mitte edukalt. Aga mitte edukalt, jah. Mm. Et, jah, see kord oli kuidagi siuke nagu half-assitud algus. Mm. Aga see vist ei olegi selle mängu point enam. See on lihtsalt, et sa oled kosmoses ja tee asju, mis sulle meeldivad. No jah. Kes tahab Starfieldi kohta rohkem kuulda näha, siis YouTubeist leiate ehk video. Mm. Mm! Aga liigume edasi, räägin ise mõnest uuemast mängust. Üheks selliseks on Enchanted Portals, mis on siis põhimõtteliselt Cuphead. Punkt. Aga? Aga, ei, seal väga aga ei olegi. See on põhimõtteliselt täpselt sama stiili on kasutatud. Käid ka levelites ringi ja tulistad erinevaid vastaseid. Aga see kõik on kuidagi siuke... mitte hea. Mm. Et sellel ei ole nagu seda mõnusat täpsust. Sul on sellised venivad levelid. Sul on mingi üks mehaanik on see, et sa saad takistusi lüüa. Mm-hmm. Ja, no, et esimene level on käid kuskil metsas, sul on aegajalt on mingi auk, millest pead üle hüppama. Ühest august tuleb läbi mingi puujuurikas. Ja siis peksad seda mingi mitu sekundit. Ja siis see puujuuriks läheb ära. Istutub tagasi. Ei, that's it. See on nagu lihtsalt mehaanika loodud selleks, et see raiskaks sinu aega. Mm. Andril juba teki puni. Mm. Ja siis see on, sa oled mingi võluri poiss või võluri tüdruk, siis sul on kolm erinevat seda nii-öelda tulistamistiili, need on spelli, mis pead vastavalt siis vaenlase mingi värvi aurale valima, et tal on mingi punane rõngas ümber, siis valid selle tule spelli ja midagi sellest. Aga ma ei tea, see nende spellide vahetamine ei ole hea tundega, tulistamine üldse ei ole eriti hea tundega, platformimine ei ole eriti hea tundega, et kõik on selline, no peaaegu, et kui siin oleks nagu timmitud, siis selline oleks isegi okei mäng, aga nad kuidagi ühest küljest, jah, see stiil juba näitab, et seal on nagu mingit nagu tööd tehtud, noh, et vaeva nähtud, aga samas nagu kõik mis jääb sellest välja poole, mängitavus, audio, kõik see tundub nagu selline pool kõva. Ja see on nagu suuke pettumus. Praegu kuulen sinu juttu, siis ma mõtlen, et miks sa endaga teed seda. Ah. Ma ei tea, see kood potsatas mu postkastilist. Ma olen me varem seda ka kogenud, et Stenile meeldib mängida halbu mängu. Ja, seda ka. Ja. Mm. Tal on see mingi siuke masohisti nagu alatoon. Tal on lihtsalt üks soolikas ekstra.
halva mängu soolika. Ma rohkem tõenäoliselt ei mängi seda, aga ma ei jõudnud isegi esimest bossi nagu maha võtta, sest see on kuidagi nii kui nagu halva fiiliga seda nagu sellist ebakvaliteetsust näitab ka see bossi võitlus, seal on kaks faasi. Esimene faas on see, et sul on nõid, lendab mingi kuu peal ringi ja siis viskab sinu poole kasse, kes jookseb kas sinu poole või teisele poole ja siis seal on meil kolm hauakivi, kes löövad sind haamriga, kui sa nende ette satud. Aga sa need hauakivid ei ole üldse olulised, kui sa lihtsalt leveli sinna ühe seina juurde, hüppad ja tulistad. Nii et nagu, millest me räägime? Aga siis on... Tüge pachinko vibe. Suht loll. Aga nagu siis teine faas on mingi... Teine faas nagu tegi midagi huvitavat selles suhtes, et nad vahetsid animatsioonistiili. Aga siis hakkas leidsa aset olukord, kus minu poole saadeti mööda maad mingid ussikesi ja siis tulid mingid mullikesid, lendasid õhus ja siis sa ei saa nagu nendest... korraga üle ka hüpata ja sa ei saa nagu neid mullikesi tulistada ka ja siis sul ei olegi nagu mingit muud võimalust, kui lihtsalt nagu võtad selle löögi sisse ja saad surma lõpuks. Et... Hea mängu disain. Äkki see mäng ei olegi mõeldud läbi tegemiseks? Jah, võib-olla tõesti. Sest nagu osad mängud raudselt ongi nii halvad, et, nagu, et keegi nii ei tee seda. See meenutab seda, kui selle Nessi klooni peal kunagi oli see Turtles 3, mida ei saanud läbi teha. Enchanted Portals, mina mängisin PlayStation peal, Steamis on see 19.50, see on overpriced selle kohta ja all reviews mostly negative. 26 prossa 124-st arvustasest on positiivt. See juba, mis käima oleks, see näeb juba päris halb välja. No see on suva. Trailer on suva, aga... Cuphead oli Kanada mängustuudio mäng, ja siis isegi ju Kanada see peaminister ütles neist Twitteris eduka mängu puhul. Võib-olla. No see on ju, kõik asjad on ju käsit joonistatud lihtsalt digitaliseeritud. Ja Cuphead, ma küll ei ole seda mänginud, aga mulle see kunstistiil asjad väga meeldivad, aga see multikas oli kohutavalt halb. See ei olnud eriti hea, kuigi ma vaatasin, nagu, ma ei tea, pool hooaeg ära vist. Vaatasin ka, mõpis nii. See oli see, et sa vaad paned taustale lihtsalt. Enchanted Portal see tegi, et on Hispaaniast. Seal neil siesta käis arvutselt, tegid päevas 2 tundi tööd ja siis... Tead, minu meest, kui ma õigesti mäletan, siis Blasphemousi studio on ka Hispaania oma ja see on küll väga hea. Nemad otsustavad mitte siestatada. Nemad teevad väga, väga ägedat mängu. Seal on arvutselt pooled töötajad, on need soomlased, kes on kolinud Hispaaniasse. Ei oska, ei ole, minu meest ei olnud, ei. Proovisin nalja teha kõlast alla. Mis nende soomlastega on? Sest et Soomes on väga edukas mängustuudiood ja nad teevad väga palju tööd. Seda küll. See oli see nali. IQ juba kukub. Mis oli hea nalja ära jaura. IQ kukkus sellepärast, sest aru ei saanud. Just. Et IQ ei kukuks, on vaja mängida sellised mänge nagu Dr. Lautrek and the Forgotten Knights. The what now? 3DS-i peal puksel või noh, Montenegros mängisin seda ja siis ühte teist mängu, millest ma räägin kohe, aga Dr. Lautrek see on see. On põhimõtteliselt Professor Laytoni rip-off. Yeah. Mingi Konami poolt tehtud. Ja segab kokku, noh, seal on üks osa muidugi see visuaalromaan, kus tegelased suhtlevad ja vahel on hääl näitlemist, vahel ei ole. Siis on koobastes kõndimine, koobastes erinevates ruumides politseinike vältimine. Eks tegevus teeb aset Pariisis katakombides põhimõtteliselt. Ja siis politseinikud patrullivad sellise pead nagu neid nendes mööda hiilime ja siis aega mingid mõistatusi lahendama samal ajal. Ja siis kolmas osa on Pokemon. Sest eksisteerivad mingid sellised vaimud, kes posessivad aardeid, mis seal katakombides lõpus on. Ja siis sa pead kasutama teisi vaime nende aardevaimude alistamiseks. Ja siis koguma aina tugevamaid vaime, et lõpuks jõuta siis nii-öelda kõige suuremasse dungeonisse.
ma praegu siis, kui sa kirjeldasid seda mängu, siis mul tuli silme, et kuidas Konamis see mängu nagu mingi meetup on, et meil on uut mängu vaja. Siis mingi vend lihtsalt samal ajal koosoleku ajal googeldab populaarsed videomängud, mm-hmm. mis võiks kokku panna. Mm-hmm. Pokemon, sest Layton on tegelikult väga populaarne, ma ei tea, siis seeria või? Mm-hmm. Franchise, ei saa selle kohta öelda. Ei, franchise ka, miks mitte. Ja siis põhimõtteliselt ongi lihtsalt googeldab, et populaarsemad videomängud ja siis lappavad kokku ja siis keegi leiab, et see on väga hea idee ja siis tehakse mänge. Ja siis see raudselt samal ajal, kui neil see idee tekis, tuli see viimane see Prantsuse katakoomide see õudukas, kus see PewDiePie mängis ja siis see kohe mingi põlevas autos surma sai. Okei. Okay. Ja siis kuidagi nagu... Dr. Lautrec and the Forgotten Knights on veits suke forgettable mäng ka. Peategelane miski pärast on otsustatud, et teeme ta selliseks ebameeldivaks perseveistiks. See, tal on hea kaasa elada ja siis need mõistatused hakkavad ka ülikiirelt korduma ja need nii-öelda Pokemoni võitlused. Kus juures see on hästi lahe fenomen, mis tekib sellises olukorras, kui sul peategelane on ebasümpaatne. Vaatasin mingisugust 80-ndate mingit action filmi, mul tule see nimi praegu meelde keelil, see on nagu, noh, peaosas on tavaline mees, kellel ühe päeva jooksul kõik asjad halvasti ja siis ta põhimõtteliselt nagu lõpuks küsib, et aga äkki olen mina see paha ja siis ta tapab ära ennast. Et nagu, et noh, teile film on nagu, ta on nii ebasümpaatega, kogu aeg arvab, et ta ajab õiget asja, ta on see hea ja kõik ülend on sita pead aina. See on see klassikaline, et kui sa iga päev ainult kohtad perseveste, siis võibolla oppis oled sina perseveste. Jah. Paneb mõtlema, jah. Kõik, mõelge hetke. Mine peigle ette ja mõtle. vaata endale sügavalt silma ja küsi. Millised on sinu inimesed? Kõikelega ma nagu läbin. Nagu, ilgelt tüütud ja nõmedad inimest. Miks ainult mina olen ainuke üksinda normaalne? Väga veider. See on lihtsalt klassikaline lause, et hull ei arva kunagi, et ta hull on. Et nii kaua, kuni sa arvad, et sa oled hull, on kõik hästi. Mina arvan, iga hommik ärkan üles mõttega, et türa, ma olen jälle hullna. Teine mäng, mida mängisin 3DS peal, on Phoenix Wright Ace Attorney Dual Destiny, klassikaline puhkuse mäng, väga mõnus. See on väga hea. Jätkuvalt vist kõige nõrgem Ace Attorney mäng, sest see gimmick üldse ei meeldi mulle. Ja ometi on see nagu 3DS peal üks enim kiidetud mänge. Nagu just sellest seeriast, et... Mitte. No võibolla nagu see, nagu need tegelased kaaluvad selle kimmik üle, et see nagu seda nii tihti ei kasuta, see on see mingi emotsioonide analüüsimine ja siis sa pead valima, et milline emotsioon on mingi lausega vastuolus, aga siis see on hästi siuke tüütu, et sa pead mingi hästi rõvedalt pinpointima seda ja ilgelt tüütu. Kus juures, kui ma selle demo proovisin, siis ma ei saanudki aru, siis ma mõtlesin, et kas kõik teised mängud on täpselt samasugused? Et, igal mängul on oma gimmick tavaliselt. Eks siis põhimõtteliselt sa ikkagi soovitad originaal triloogiast alustada? Jah. Aga noh, lõpkokkuvõttes eks Dual Destinys tuleb ka läbi mängida siis, kui sa pole alustanud originaal triloogiga. Ta ei ole hull, õnneks nagu need seksioonid on hästi lühikesed ja mööduvad. Aga lihtsalt nagu, et kui eraldi analüüsida seda konkreetset elementi, siis see on nagu selline veits tüütu. Kus juures praegu T-Shopis on kogu siis nii-öelda põhitriloogi ja siis see, vaata, mis nad tegid, see nagu eellugu. See Great, jah. Yeah, Great Ace Attorney, mis ta oli. Oota, ma ütlesin ka, jah. Ühesõnaga, selle kogu bundle on praegu 25 eurot ainult T-Shopis. The Great Ace Attorney Chronicles. Baby. See tundub päris hea kombo, et mõttes sa saad 5 mängu. Oli vist 5. Chronicles peaks koosnama kahest vist küll, jah. Yeah. Päris, jah. It ain't bad. Andril on juba siuke, et... Kohe annan sulle ka, aga enne veel... Te ei pea mulle sõna üldse olla. Miks sa ei taha rääkida? Sest et enne veel. Enne veel, The Texas Chainsaw Massacre. Täpselt samamoodi alustasime Game Passi mänguga, lõpetame selle minu jutu Game Passi mänguga. Klassikaline multiplayer õudusmäng, kus üks pool on siis
issand Leatherface'i perekond ja teine pool on need süütud noored, jumalakartlikud noored, kes kinni püütakse ja sinna nende keldrisse konksuotse riputatakse. Mm-hmm. Ja siis ohvrite ülesanne on põgeneda ja Leatherface'i perekonna ülesanne on need tüübid kinni püüda ja lõplikult torki ajada. Ja siis sa käid seal, üpriski suur kaart oli tegelikult, käid seal ringi ja kogud, mina mängisin Leatherface'ina ühe raundi ja siis kogud verd, et joota seda vanaisale, et saada mingeid boonuseid paremini avastada, kus need ohvrid on ja kõike muud. Mm-hmm. Ja siis saad uksi lõhki saagida ja noh, inimesi lüües aega ja. Siuke väga, väga võigas mäng tundub. Mm-hmm. Ja semmoist nagu vanaisale vere jootmine. Mm-hmm. Eks siis ta on põhimõtteliselt nagu see Dead by Daylight ja Friday 13th ja kõik sellised, jah. See kõlab täpselt see, et seda võikski Game Passis korra sõpradega proovida ja siis ta ongi selline, ma arvan, et selline ühe-kahe õhtu värk. Mis seda Friday 13-iga üldse mingi litsentsi teema ja siis see ei kaklema ja see, ootam ta ju natuke aega oli ju saadaval ikkagi selle aasta lõpus võetakse müügist maha ja siis vähemalt aastaks jääb veel mängimiseks kes on ostnud selle. Aga jah, mingi teatati, et okei, nüüd aitab. Aeg juhe välja võtta. Aitab tõesti. Seinast. Mm-hmm. Aitab ka minu jõutudest. Andri. Wirefall Ultra. Mm-hmm. Ehk siis PlayStation 5 PSVR 2 taktikaline tulistamismäng. Paperi peal kõlab jõhkralt hästi ja võibolla on ka, aga kuidagi see siukeste VR esimese isiku vaatas tulistamistega on see teema, et on nagu lahe on, tegelikult äkki see nagu viga algabki vaata sellest, et sul tavaliselt VR mängudes sul ei ole tegeliselt keha, aga seal on sul keha ja sul on jalad ja siis tekib see sama teema, et sa nagu ala hakkad mingit relva laadima või mingi granaat ja siis vaatad oma käsi ja siis käsi on sul kusagi nagu mingi niimoodi nagu siis sa tead, aga minu käed ei ole nii ja siis sul on nagu see granaat ja sa viskad niimoodi eriti lahedalt, sa võtad ühe käega ja siis tõmbad pöidlega selle nuppu ära ja siis sa kuidagi sul on nagu eos kuidagi see pult nii vales, siis viskad alati granaati nagu aga millegi pärast mängus viskad jube kaugele seda ja mis mulle veel käis see on lihtsalt nii tugev käsi ja siis mis mul veel käis väga vastu oli see, et sa küll nagu kõnnid otse, aga kui sa pöörad siis ta nagu hüppab pööramisega et ta oled nagu seda võibolla sai nagu settingutes kuskilt muutagi ka oli mina seda asja leidnud ja siis nagu väga kiiresti eriti kui sa valid selle seadme, et ma nüüd mängin püsti aina, siis noh sükke 10 minutit maksimum siis peale seda mul oli, no muidu mul VR-iga ei teki seda, aga selles mängus mul oli kui see ja Sander vahepeal ka lahenas ma kas konsooli ja siis ütles ka, et ta proovis seda ja suutis võibolla mingi 3 minutit mängida siis tal nagu põhimõtteliselt aju läks lühisesse ja siis mängis edasi Gran Turismot mõistlik. See on õige valik. Et selles mõttes, et see on nagu, see on lahe, et me arendame siuksed mänge, aga minu mõelest me ei ole lahendanud siiani nende mängude edukuse kõige suuremat küsimust ära, kuidas sa need päriselt mängida saaksid. Mm. Et noh, et kindlasti sul mingisugune inimtüüp on, kellele need sobivad, aga mina tean vist mitte kedagi sellist, kes suudab siuksed mänge nagu kaua mängida. Mm-hmm. Ma mäletan, et PS4 peal oli mingi Marsi peal tulistamismäng. Ja see Far Something. Far Point. Võibolla. Mingi generic name oli. See oli see, millele eraldi see kuredi reldeti Far Point. Ja. See oli päris hea isegi. Ja siis sul oli see. No see ka, aga lihtsalt ta nagu muidu oli suht igav. Mängunad oli igav. Aga ta toimis vähem. Aga samas see, näiteks see PlayStation VR 1 peal, see mingi London Heist või? Mm-hmm. Et see oli räigelt lahe. Mm-hmm. Aga seal oligi niimoodi, et sul on nagu sellised staatilised kaadrid. Jah, et sa keskendud muudele asjadele kui sellele, et sul on nagu mängumehaaniliselt pead sees läbi siis selle tehnoloogilise iseärasuse. Mhm. Aga seal sul ongi, sul on üks tegevus ja noh, ta on tegelikult orienteeritud nagu mitmik mängule ja no jumal eest ma ei proovi seda mitmik mängu.
Et kui sinna veel nagu kogu sellele mitte mängimise oskusele panna lisaks teadmine, et teised mängijad on sinust paremad, siis nagu ma ei tea. Pole nagu see. See teeb kurvaks. See teeb kurvaks, jah. See teeb lihtsalt kurvaks, et nagu annad vaba tahtlikult oma mängijakaardi ära. Ma mõtlen vahepeal, et kas üldse viimasel ajal mingid VR-mäng on tulnud, mis nagu tõsiselt panevad mõtlema, et tahaks täiega seda. Beat Saber on PSVR kahepeal. See on jätkuvalt sama Tetris mäng. Effect. Selles mõttes, et see eestlast, see CM Gamesi poolt tehtud see VR-mäng, et seda kõik kiidavad. Into the Radius. Into the Radius, jah. Okay. Ja siis tegelikuses ka seda Reins Opeli Maru VR-i poolt tehtud Bootstrap Island, mida nüüd mängu tööl saab mängida. Mm-hmm. Et noh, olen ka sellest pigem head kuulnud, et siis, okay. aga see on ka jälle see sama teema, et sul on ju see ilmselt need mängud hakkavad tööle sellepärast, et see maailm, see keskkond on põnev ja on tuus ja sul on nii-öelda kõike muud kui siis see puhtalt mängumehaaniline, et nagu tuliste ja lase pähe ja viskad granaati aina. Et sa hakkadki nagu su aju suudab üle olla nendes puudujääkides, kui tal on rohkem erineva tasemega sisu, millele keskenduda. Ma ei tea, minu jaoks on nendel shooteritel alati see probleem on, et see liikumise osa, et võibolla nagu võiks lahendada seda kuidagi niimoodi, et mäng liigutab siin nagu ise. Mis see oli kõrdi, ma Dark Picture Switch Okei. Ridima funhouse, noh. Sest ma mäletan seda, et mul siis kui ma Steni juures seda... Seda, mis ta nüüd oli, see... Horizon. Horizoni asja proovisin, et mul hakkas nagu sellest päris paha. Aga seal on jälle veel omakorda see teema, et tegelikult sul on seda maailma asja, see on nagu nii palju rohkem ümber. Et, ta on nagu sitaks tuus, aga ta lihtsalt minu aeg oli taimale tõukav sellepärast, et mul hakkas paha, sest see liikumine on minu aeg sujuv. Mul on ka sellega, vaata, sorry, et mängid seda ja siis mõtled, et kret nagu täitsa toos on ju, nagu mitte midagi tule ja siis ühel hetkel tunned mingi külm higi on otsa ja see vetsjuka rops on kurgus, mõtled, okei, piir tuli ette. Aga seal ongi see, et sul on nagu erinevad, vähemalt selle... Horizoni puhul, et sul on erinevad seksioonid, mis tegelikult nagu räägilt hästi töötavad, näiteks laevaga sõitmine töötas väga hästi, see ronimine töötab väga hästi, sest see on nagu mingisugune mehaaniline tegevus, mille sul aju saab aru, et okei, see võikski niimoodi olla, ja noh, miks näiteks Gran Turismo VR-is töötab väga hästi, on see, et sa saad aru, et sa istud rooli taga ja kõik on nagu okei, aga siis kohe, kui sul on nagu mingi, noh, ma olen näiteks Minecrafti VR-is mänginud, see millegi pärast töötas. Aga seal on jälle see, et su aju saab aru, et kõik nii kui nii on valesti ja nihkes on, et see ei olegi päris. Aga kui see mängu eesmärk on simuleerida seda, mis päriselt eksisteerib, ja siis seal on see, et nagu kõnnid otse, nagu kaldud paremal vasakule, aga siis pöörad, siis nagu järsku seal on. Et noh, et seal on nagu mingid asjad, milles ma usun, et me mingi hetk me suudame leida lahenduse sellele. Aga see lahendus on kindlasti nii tehnoloogiline kui ka siis mängumehaaniline. Et kuidagi need kaks asja kokku panema vahel. Praegu see ei tööta. Praegu saab Beat Saberit edasi mängida. Ja. Oh jah, jah. Kas ma saan sinu konto peal ka Beat Saberit mängida? Jah. Peaks. See kõlab nagu date. Otsis. Date isendaga või? Teit oma parema käega, kui vasakus käes on pult. Andrew Tate. Vot. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid. Meie tegemisi ligipeas on mustale saatele. Andri, mul on materjale vaja. Kõik materjale üles on juba vaja. Jah. Sa ei ole saatnud mulle seda. Saatsime laadsis mingi 4-5 musta materjali üles, see on jaura. Ma ei ole saatnud kus kohast. Vaata Google Drive, kus me podcaste laadnud sulle. No võt, anname linki. Jagame linki. Ma raudselt jagasin seda, ma pärast otsin üles ja teen screenshot ja panen suure kella. Vaata, siin on kõik need mustad materjalid. Aga on käinud podcastis. Ühesõnaga varsti tuleb ja videote alle saate jätta meie laustega kommentaare ja striimide ajal ka neid kasutada. Muidugi on seal sellel kanalil ka videoid, sinna läks just eelmise mängutöö wrestlingu video,
saate taas elada seda läbi. See oli ikka nii räägat lahe. Ja... See oli nii valus. Ja. See, kuidas ta sealt ei suutnud seda lauda pooleks hüppata ja ta sealt mööda hüppas. Ja... Ma just sain skripti, mis nad seega... Ei, see ei ole skripti. Ei, see on nagu, nagu senaarium selles kontekstis, mis see eesmärk neil saab olema. Mm. Mitte skript, noh, nagu... See on päris. Ja see on loomulikult, see on päris. Mm-hmm. Ju, see päris ei tüppaski mööda. Still real to me, damn it. Ja, aga lihtsalt, et mis nagu see eesmärgistatud tegevus, mm-hmm. nagu see suur pilt on, mm-hmm. senaarium siis selle kohta. Yeah. Mm-hmm. Eesmärk on võita. Ja, eesmärk on see, et nad tuleksid jälle mängu tööle. Mm-hmm. Ainju, kui tahad ka, et nad tuleksid osta pilet. Wrestling ja Starfieldi video, mille ma siis enne juba välja kuulutasin. Level1.ee sealt leiad Leho artikli Star Treki mängudest minu arustuse Stray Gods Troubling musicali kohta. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad Gloomhaven, Switch, Playstationid, Xboxid, 18. september, Lies of P, PC, Playstationid, Xboxid ja Mortal Kombat 1, PC, Playstation 5, Xbox Series X ja Nintendo Switch 19. septembril. Party Animals, PC, Xboxid 20. septembril ja Eternights, PC, Playstationid ning Payday 3, PC, Playstation 5, Xbox Series X 21. september. Ja SK siis. Ja varsti ilmub Motor Fest. Igal pool siis ka Xbox Series SK. Siis ma unustin selle ära. Aga kõige olulisem on, et varsti on The Crew Motorfest. See on, seda et oleks pidanud eelmises saates välja kuulutama, mida te ei teinud seda. Tegime? Minu, seda tegime. Aga ma lihtsalt tuletan meelda. Võtta, kas nüüd päriselt tulebki? See reede. Oi, ei. Ei, neljapäev on. Või on neljapäev. Neljapäev on neljast. Saate ilmumise päeval. Mm-hmm. Hei, sina seal, kas sa tead, et aasta kõige oodatum automäng... Mm-hmm. Allani aasta. Kui see on Ubisofti poolt tehtud ja on avatud maailmaga, siis The Crew Motorfest on just sinu jaoks. Kõige parem automäng. Mm. Tuus! Ka Gran Turismo 7 kõhetub selle ees. Kõhetub, jah. Tõmab kohe. Millal see Forza Motorsport oli? Oktoobris. Ja nagu kõik mängud. Mm. Nagu Assassin's Creed ja Spider-Man 2 ja Alan Wake 2 ja huvitav, kas City Skylines 2 ja ka Lamborghiniga sõita. Mm. Kus kohas? Assassin's Creed. mis ajast? Kas on väike crossover? Ja, väike crossover. The Crew'ga. nagu Ubisofti ikka kombeks. Kas The Crew saab Lamborghiniga sõita? Ma ei tea, mingid sportautod seal olid. Raudselt on Lambo ka. Ja seal on isegi litsenseeritud autod, nii et... Mm. No ja sinne sa konna sööd, raha lähebki. Mm-hmm. Oi, oi, oi. Võt siis. Aga räägime uudistest. Oota, tegelikult ma tahaks siia alguses lasta ühe toreda klippi Starfieldi kohta. Kas sa nagu editid selle kuhugi siia või? Teeme guerrilla style. Gorilla style. Gorilla style, jah. Mm-hmm. Nii, oota, paneme selle. Oho, nii. Nii, paneme sinu. Siuke vaesime oma. There is nothing I love more. Take my headphones off, fuck that. Bethesda, there is nothing I love more than to sit down, comfy chair, turn on my PC, fire up a brand new RPG, lose myself, think, oh my god, just think of this world, just think of all the planets I can visit, all the immersive things that I can get involved with, all the fights, all the relationships, all the people I meet, all the places I go. I'm so excited to go there. And you know, I love nothing more than with all of that laid out in front of me, I love nothing more than to be dragged out at every fucking conceivable opportunity so you can fucking current day us. Sorry, did you want to get immersed in our world? Yeah, well, guess what? Fucking pronouns! Fucking gender ambiguity! Fucking current day Californian shit! Because that's all we fucking know! Because we're boring! We're so fucking boring! Okay, that's it. Ma ei tea, see oli nii naljakas, kuidas te lihtsalt läks pöördesse sellest, et sa saad enda sugu valita selle mängus. Oi, blää. Oh. Kõik nagu... Keskealised valged mehed on ikka uudne sugune. On küll, jah. Fucking pronouns! Sellele mehele vist väga meeldib see mäng. Ma arvan, et ta valib selle enda aasta mänguks. Yeah.
Mingid tõlmokad, sarnased tõlmokad on veel ka kirjutanud, et oi, ma andsin ikka, ma ikka refundisin selle mänguse, nii et see woke bullshit peab lõppema. Tead, ma ütlen ausalt, et isegi kui ma selle mängu oleks ostnud, siis see mäng suutis igati ületada minu väga madalaid ootusi. Mm-hmm. Et see tegelikult on väga tore mäng, lihtsalt see algus võibolla ei ole nii tore. Kohe seal? Fucking boring! Oi, bla. Starfieldil muidu läheb hästi esimese 24 tunniga üle 6 miljoni mängija. No täpselt. Nii et... on inimesi, kes suudavad nendest pronounidest kaugemale vaadata. Kas on tõesti seal siis nii suur probleem? Või? Ei ole, aga kui sa oled mingis juke kreetima... Kihakas keskeline valge mees. Kihakas keskeline valge mees, selline full blown, ma ei tea. Mitte ei full blown konservatiiv, see on või selline konservatiivse suunatlusega. No selline ekra vali, jah. Ja. Kui sa oled selline anti-woke man, siis sulle ei meeldi need asjad. Aga ma arvan, et talle ei meeldi ka juustega mehed näiteks. Mm. Tal ei meeldi ennast peeglist vaadata. Ma ei tea, millegi pärast kuidagi need nagu kiilanevad mehed jäävad alati silma enda siukse kibestumusega. Mm. Miski pärast on nad alati mängurid. Mm-hmm. Kitserindusega. Mm-hmm. Just. Vot siis, aga räägime päris asjadest Gamescomil. Väidetavalt juhtus selline asi, et erilistele inimestele näidati Nintendo Switchi järglast. Mida me võime tituleerida Switch 8. Mm-hmm. Demoti. Kas soovitav Jan Rist oli nende seas? Me ei tea. Ta ei kinnitanud ega lükanud ümber. Kidakeelne. Mina ei näinud mitte sittegi, oleks mm-hmm. väga lihtne öelda. No, nüüd on võimalik öelda. Ei, no ei tea. Digital Foundry poisid ei näinud näiteks. Mm-hmm. Aga see võib tegelikult nagu siuke asja olla, et sa tegelikult ei söödagi seda kõigepealt nagu tehniliselt, mitte et Jan Rist ei oleks tehniliselt taibuks inimene, aga et sa kõigepealt näitad seda nagu müügi inimestele. Sest wow. Nagu muidu sulle hakatakse ju pihuks ja põrmuks ja sellest, et nagu tüübid ju vaatad peale saavad aru, mis ekraan seal on, mis sertsidega, mis resolutsioon. Jan Rist läheb sinna ja ütleb, vau, nagu 4K Zelda või tuus. John, wow. Ja siis läheb John Linneman, mida vittu sinna, Antti Ellising on täiesti perses. See on ju ikka 30 hertz. See ei ole hea. See ei ole OLED ekraan. Mm-hmm. Ei, mis OLED, mingi nano OLED. Vahet ei ole, no. Mm. Mingid jutud käisid läbi, et näidati, jah, tõepoolest näidati Breath of the Wildi 4K's, 60 kaadrit sekundis, kõik mingid kellad ja viled küljes. Siis üks jut oli see, et näidati selle uue Switchi peal seda The Matrixi, Matrix Awakens Unreal Engine 5 demo, mis oli PS5 ja Xbox Series X peal saadaval mingil hetkel. Nii et, see nagu samas tekitas tunde, et Nintendo puhul see oleks ulme, et nii võimas... Ja mõtlesin, et Nintendo puhul oleks üllatav, et nad teeksid kaasaegse konsooli ja et nende puhul nad tavaliselt on ju 3-4 aastat ajast maas. No, isegi... Aga samas su Blaker 4 jooksutas ka seda Matrixi tema ju. Vist. Ei, see oli ikka next gen või no jah, aga PlayStation 5 kauame olid möödas on 2,5 aastat või? Varsti saab 3. Saab kolm. Et selles mõttes ja siis see Nintendo tuleb aasta aja pärast välja aasta poole teise pärast. Siis ongi täpselt 4 aastat ikka ajast maas. Vot. Seal vist oli see jut ka, et vähemalt Karl Eerik teadis eelmine kord saate väliselt rääkida, et vist on mingi teine kaardisüsteem on, aga vist siis nagu toetab ikkagi vana Switchi neid kaartega. Mm. Et ilmselt nagu DS ja 3DS see vaata. See, jah, no, see on olnud siiamaani vist selline vastakad infot avaldatud selle kohta. Vaatame, kas meil siin on igatahes on mida vaadata. See on jälle see aeg, kus me saame, ma ei tea, vähemalt aasta aega spekuleerida, siis tuleb hoopis risti vastupidi kõikidele spekulatsioonidele see Nintendo see käsikonsool või mis iganes. Hakkab sööma Blu-ray plaate. Jah. Mm. Võt, nii jah, eks näis. Siin vahepeal näidati ka Super Mario Bros. Wonderi mängu lähemalt. Kas sa vaatsid? Allan. Ja ma vaatsin, aga ma ei saanud aru, et seal midagi nii
Ja siuke fun, ei, ta on fun tore, platformiks. Tore mäng on, aga ma mõtlen just seda, et ma ei saanud sellest nagu võibolla siis edasiminekust aru, et mis seal siis nii palju, noh, välja arvatud see, et see visuaalne stiil on, jah, Mario näeb veits teissugune välja. Ja see on jah, rohkem nagu suksid pisemaid muudatusi kui midagi väga suksest revolutsioonilist, aga... Aga alati ei pea ju muutma muutmise pärast, kui asja töötab, siis last töötab, noh. Vahel on okei, okay, jah. Vahata Ubisofti. Ubisoft elab juba viimased, ma ei tea, 15 aastat sama rasva peal. Jah, aga seal on vahe selles, et see ei tööta. Inimesed ostavad ju. Ma arvan, et seal on nagu üks mingisugune hardcore mingi nafta shake, kes on mingi Ubisofti fänne, siis ta ostab täpselt kõik kokku. Seal on maailma suurim Ubisofti erakollektsioon. Ma usun, et ka meie saate kuulajate seas on Ubisofti fänne ja ka meie saate juhtide seas on paadunud Ubisofti fänne. Jah. Miks sa räägid endast kolmandas isikus? Ma ei räägi endast. Jaa, muidugi. Siha räägid. Vat. Rääkid, okei, ühesõnaga shakeidest rääkides siis Embracer Groupil tundub, et ei lähe nii hästi, kui nad olid plaaninud, sellepärast, et väidetavalt tahetakse maha müüa mõnda aega tagasi ostetud Gearbox Software. Palju nad maksid sellest? 1,4 miljardit aastal 2021. Kuulge, mul tuli üks asi meelde. Nii. Seoses Rockstariga. Kuidas ta Rockstar ei vahele sellega, et ta müüb Steamis crackitud versioone mängudest. Õige. Jaa, kõik need vanad mängud, mida sa Steamis osta saad, see Manhunt ja vist vanad need GTA triloogia ja need asjad, need on kõik crackitud versioonid, mida müüakse. Nagu... Eks siis vanasti, kui sa kuskit tõmbasid mängu, siis sa ju vaata paint selle cracki peale, see oli see crackerite mingi grupeeringu nagu see stamplate siis sealt nagu Steamis müüdavast mängust, et... Okei, okay, et see ei olegi see, et sa saad nagu mingisuguse võtme ja sa saad nagu vaadata, et see võtja on sul seal sees ära aktiveeritud või... Jaa, see ongi lihtsalt ära crackitud ja seal vist ongi see, et kuna Rockstar on enda mängudes alati kirjutanud ka seda, et see nagu mingist hetkest muutub nagu mängu mängimine võimatuks, siis seda on nagu ette tulnud ja sealt see nagu välja tulike. Okei, okay. Eks siis et põhimõtteliselt, kui mina ostan selle mängu ja siis saadan sulle selle copy-paste, siis sa suudad selle ilma tiimite käima panna? Seda ma ei tea, aga lihtsalt see, et kui sa ise seda mängid, et siis sul hakkavad tekima probleemid selle mängimisega ja seal. Et Rockstar on nii-öelda ebaseaduspäraselt käitunud ise enda mängude osas. Kus üles viimased aastat on üldse nagu pigem siis peaaegu 10 aastat on nagu jõhkralt alla käinud, et et vist noh, Red Dead Redemption oligi ju nende viimane nagu mäng on ja mis aastal oli Red Dead Redemption? 2018. Jep. Et noh, selles mõttes, et peale seda nad on ikka nagu jõhkralt alla käinud. Jah, ega... Aga see on lihtsalt see, et noh, see, mis me varasemate saadetes oleme ka rääkinud, et kui sul on nagu ettevõtte teenib nii palju raha, et sa põhimõtteliselt nagu kontori nagu laed on neid rahapakke täis ja siis üks et sul lihtsalt nagu need raha on seal nii palju, et see raskusega see asi kukub pähe kellelegi ja siis lihtsalt kõik töötajad on ükselt lollid, see lihtsalt rahapakki vastu pead. Ma arvan, et töötajad selle rahapakiga vastu pead ei saa. Oi. Juhatus. Juhatus saab, et töötajad saavad lihtsalt tööd teha. Millegi muuga vastu pead. Rääkides veits Embracerist veel, siis eelmisel nädalal juhtus selline asi ka, eelmisest saatest välja, et Volition pandi kinni, see on siis Saints Row arendaja. Lihtsalt öeldi, et no more, you do not exist anymore. No seda viimast mängu vaadates, siis ma üldse viimast. See on praegu PS Plusis. Aga vaadates, mis nad seal teinud on nagu üleüldse see ema ettevõtte, siis ma nagu... Seal ei ole misagi imestada, et siukses olukorras sul ei suuda head mängu tekkida. Seda ka. Pum-pum-pum, siin veel natuke nalju. Skull & Bones jäi veel ühest loovjuhist ilma kolmas järjekorras. Keegi ei tea, millal see mäng ilmub. Siis, seda sai ju mängida vahepeal. Beta oli hea, kas nad otsustasid, et oh wait, this game sucks actually. Sest ma lõgesin mingit IGN-i kogemust petast, mis olevat on nagu hea, aga samas on IGN, on ju. No, eks see... Kas sellel mängul vahepeal ei tulnud ilmumiskuupäeva? Sellel, Allan, sellel mängul on tulnud
mitmeid ilmumiskuupäevi. Minu ka, ma tean vähemalt korduvalt on seda edasi lükatud. Lähme teeme selle klassikalise Wikipedia runni ära. Skull and Bones ju kuulutati välja issand jumal, see mingi 2000. Kas seal on nagu juurtega toodud kogu see tabelina vä? Ma arvan, et see ei mahuks Wikipediasse ära. Arendamist alustati aastal 2013. 2017 E3 kuulutati see välja. Öeldi, et see tuleb 2018 kolmas neljas veerand. Siis lükati aastasse 2019, siis lükati märtsikuusse 2020. 2019 oktoobris Eves ütles, et ja, see jõuab millalgi 2021-2022 sellel fiskaalaastal. Septembris 2020 öeldi, et arendust on natukene mugandatud, et on uus suund valitud, mis tähendab, et on aega natuke veel vaja. Mais 2021 öeldi, et fiskaalaasta 2022 kuni 2023. 2022 juulis kuulutati välja 8. novembri ilmumiskuupäev, sama aastama. Öeldi, et eelmise geni konsoolid ei saa mitte sittagi. Septembris 2022 ehk siis mingi suuke 2 kuud vähem enne ilmumist öeldi, et okei, 9. märts 2023. Jaanuaris 2023 ütles Ubisoft, et heakene küll fiskaalaasta, mis kestab 2023 kuni 2024. Ja see on praegu punkt, kus me oleme. Okei. Mm-hmm. Ma arvan, et me liigume siit punktist veel väga kauge. Ja ei ole üldse... Mul meeles, et me oleme rääkinud, mis see kõige rohkem edas lükatud mäng oli Beyond Good and Evil või? Vist jah. Kaks. Jah, kaks jah. Mm-hmm. Jah, see pidi ka kunagi ilmuma. Jah, aga see rekord on jätkuvalt nende enda stuudios, nii et kõik on hästi. Jätkuvalt Ubisoft käes. Vaata, sul tavaliselt ettevõtte sisestes, kui sul on erinevad osakonnad, no, sul tekitakse mingi konkurents, et siis, et, no, et kes saab teisest parem või nagu milleski teist moodi olla, no, siis on kahe mängust nagu... Ei, meie lükkame kõige rohkem edasi. Mm-hmm. Lõppu veel ka EA tegi nüüd nende esimene VRC-mäng tuleb välja, olgu, et Codemasters tegi selle, aga nüüd kuuluvad EA-le. 3. novembril ilmub. Vaatasite seda trailerit? Vaatasin. Uued konsoolide PC. Ma ei saanud aru, mis seda ei meeldinud seal. Mina olles mängin neid vanu veertse mänge, ma ei tea, 10, 9, 10, 11 või mis need olnud on näinud. Nüüd ma täpsustaks veertse, et kas sa mõtled nüüd seda sõna otses mõttes litsenseeritud? Ja siis törtralli mänge päris palju. Siis minu meelest on seal väga konkreetselt tunda, et see on see litsenseeritud VRC, see väikse prantsuse mängustuudio mäng, mitte Codemasters ja Dirt Rally. Sest et nagu Dirt Rallyl oli hästi siuke eristatav visuaalne keel, kuidas need asjad nagu renderdasid, et oli nagu siuke kontrastne ja nagu ilus vaadata silmale, siis võrreldes nende VRC mängudega, ta oli siuke alati siuke pläss, seal ei olnud seda ruumilisust ja ta oli siuke nagu tühi. Siuke nagu odava mängu. Ja see minu jaoks oli odava mängu vaibiga. Tänak oli kaadri. Nice. No tänak on ju kaane peal ka. On ma. Vapsje, nihku jää. Kuidas siuksid luuserid kaane peale pannakse? Odavad mehed, need Saarema mehed. Ta pole ju midagi võitnudki. Ja. Ma arvan, et see noor Soome poiss on lihtsalt nii kallis vaata. Noor Soome poiss teab oma hinda. Ja. Ma nagu selles suhtes mõtlen, et mis Codemastersil juhtus, et nad ennast EA-le maha müüsid. Juusis ei saanud eksisteerida ilma selleta. Ma arvan, et lihtsalt juhatus, ta oli ju hästi pikalt ju samade omanike käes ja siis ma arvan, et need tüübid lihtsalt said vanaks ja otsustasid, et ettevõtte siseselt ei ole kellelegi üle anda ja on nagu kindluse mõttes mõtekam see maha müüa ja nii endale kui järgmisele ja ülejärgmisele põlgkondale natuke raha tekitada. Need vist ei teadud, et EA-le kohe kindlasti ei ole mõtet midagi maha müüa. Aga samas kui see on nagu cash outid, mis on vahet lõpuks on. Jah, see kas sured niisama või sured EA käel vahet ei ole lõpuks. Jah.
võib-olla EA käed, sa sured lihtsalt need kaks tüüpi või kes need omanikud olid, need surevad lihtsalt väga suure rahapakku. No, aga nad ju selles mõttes, nad ju ossid ju selle Slightly Mad Gamesi omale, kes see Project Carsi tegi ja ossid ju kokku ja nad nagu selles mõttes, et nad tekitasid sellise eemalt vaadatest näiliselt valesid otsused nii kuni, ehk siis nad põhimõtteliselt nagu krahmasid mingisugused asju kokku ja siis tekitasid selle, et nii, palun need kõik asjad nüüd kuuluvad meile, osta meid ära. Et see tegelikult nagu ärimaailmas on väga tavaline praktika, et kui sa näed, et mingi suur ettevõte hakkab mingid asju hästi kiiresti kokku ostma, siis teid selgelt müüakse maha varsti. Võt siis. Sest et noh, Project Carsi seeria nad ju keerasid persse. Küll nad jõuavad veel muid asju ka sinna keerata. Ei ole kolmand osa jätkuvalt mängi. No ära mängi ka, seal ei ole midagi. Autod ikka on. Jaa, plaat on, saad masinasse panna. Ta kuidagi, ta on nagu, kui Project Cars 2 oli hästi mõnusa fiiliga ja kuidagi sõike sa tunned, et ta on nagu autoarmastajate poolt tehtud, siis Project Cars 3. Minu jaoks oli täpselt see, et see oli ju Codemastersi esimene Project Cars ja siis ilmselt võib-olla vist nagu mingi poole arenduse pealt äkki osteti üle ja siis seal on nagu näha see, et on lihtsalt välja antud sellepärast, et anda see asi välja. Seal ei ole seda hinge sees enam. Lõppu siia üks stuudio tegi targa otsuse, THQ Nordic ütles, et kolge, et oktoobrikuu on nii pekkis, ei ole mõtet sinna nii palju mänge pushida ja lükkasid Alone in the Darki 16. jaanuarisse 2024. No jah. Pidi ilmuma 25. oktoobr. Siis saame jaanuaris üks ibimäedas olla. Mida me niikuni olemegi. Hingelt oleme kõik üks. Seal on, siis on ekstra pime. Siis on ekstra üksi ja pime. Millal järg tuleb? Seda oled küll. Mis sa hakkad teist last saama või? Ei. Sellel oli see nali, et seal teise osa nimi vist... Jack in the Dark. Jack in the Dark. Jah, see mul tuleb meelde. Vana hea klassikaline segment. Need olid uudised. Jah. Vaatsin, lõpuks jõudsin Netflixi tööle panna. Vaatsin One Piece. Kuidas oli? Täitsa lustlik. Kas tasub vaadata? Ma arvan, et give it a shot. Ma ei oska nagu väga hästi hinnata, et kuidas see töötab inimese jaoks, kes ei ole enne selle maailmaga kursis. Aga ma usun, et see töötab. Mul oli elukaaslane hakkas seda üks laupäev või pühapäev vaatama ja siis ma kõigepealt küsin ta, et mida sa teed? Ja siis ta on, ma ei vaata One Piece. Tegelikult ta ütles mulle, et ta ei taha seda vaadata, siis ma mõtlesin, et okei, et noh, et ma siis vaatan, kui ma üksi olen, aga siis ta hakkas iseselt üksi vaatama. Aga ta ütles, et on keba. Okay. Et lihtsalt see kuidagi see live action, see filmitegijate soov väga üks ühele tekitada see anime välja nägemisega näitlejate teema pidi see kuidagi cringe olema. Ma ei tea, mina ei tunne seda. No, meie see cringe meeter on natuke nagu... Andri, Sten, peralde, ja. Sten on lihtsalt eitusfaasis praegu, kui see üle läheb. Okei. Okay. No ma vaatan edasi ja ütlen siis järgmisel nädalal, kas on cringeks läinud. Võt. Cool. No, kõik. Lähme ära. Selline oli saada see sellisel nädalal. Sellel nädalal. Järgmisel nädalal samasugune saada. Samasuguse lõpuga. Täpselt sama saada. Sama sisu. Ja. Ma isegi hakku uut tokki tegema. Ei. Isegi kui siia stuudiosse ei tule. See sama palju uuesti. Kuni aasta lõpuni. Aga siis sa pead outro välja lükkama sellepärast, et muidu sa pead jätkama seda loopi ja siis ongi lõpuni välja. Aga seal on välja. See teema, et sa tegelikult YouTube'i täpselt sama videot ei saa nii kui üles laadida sama konto peale, siis ta ütleb sulle, et see video on juba üleval, aga näiteks kui sa teed mingisuguse teksti muudatuse visuaalse kuhugi, siis on juba fine. Seda ma tean. Iga kord lõikad mingi natuke lõpust ära. Jah. Ja. Või keskelt või algusest. Kuskilt. Jah, kuskilt jah. Iga, vaata, noh, siin on mitu uudist oli, sa saad nagu natuke sealt lõigat, et ühe uudise lõikad välja ja siis järgmest saad, see on see uudis olemas, aga pole teist uudist. Ma saan uudist asukohtiga muuta. Jah, järjekorda. Jah, igasugusid põnevid asja. Väga lahe. Tšau. Tšau.